Pamiarsa, daftar pemilih tambahan utawi DPTB ring Kabupaten Badung kakantenang ageng. Anutin saking catatan Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Badung, kantos 15 Januari wilangannyane sampun munggah ring 1095 diri. Wilangan inucap wedar ring 389 tempat pemungutan suara TPS ring enam kecamatan. Kawentenan DPTB pinih akeh katureksain ring Kuta Selatan kantos 308 diri. Raris wenten Kuta Utara 301 diri, Mengwi 209 diri, Kuta 103 benang diri, Abiansemal 96 diri, miwah Petang enam diri. Ketua KPU Kabupaten Badung, Gusti Ketut Gede Yusa Arsana maosang, pendaftaran DPTB sampun matutup ring tanggal 15 Januari lintang. Paiketan dane rauh mangkin kantun nglaksanayang perekapan. Manut dane, prasyarat DPTB wantah pemilih sane sampun madue KTP elektronik, madue bukti terdaftar, kartu keluarga, saha surat keterangan bekerja utawi belajar. Raris prasyarat daftar pemilih khusus DPK, inggih punika pemilih wajib terdaftar ring daftar pemilih tetap DPT tur madue KTP elektronik Kabupaten Badung. Parwata Bali Post nguningayang.